Mga kayo ngayon so ya ole wa ingo foi vai vai ingo vai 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 auri ya pas kaya ko ako yan ngayon siya pa magbiyak kaya ako was Soifua LEILUA ya sua policiale ya fo ipel malo sultino mawangi si ma fa ngale ya wala lo lumor ka ko ai ya ako mo se makanga phone ngai si moy phone ngai wai mo yang ka ko fai ka ko kar ngo ngai lungo ka ko mako ka ko ngo fo le la lo ka sa nga ima ya la lo ka ko ngai au mai le ile aso ma sai ni ya pio ngai ngai aso ya bia ko lo waso Soifua ya wai mo ya fa ya lo sai ma ko ya ngau ka ko lo umalo sai ke le ngai sau ma le au mo ai mai ka ko me fai ya dei va ala si fa makuang ko ya oi o fa ko so ka ko mo foi ya ku e no mole ya me se pe a ka ku ka fao ia mo fia ai le ke fal mangak amal mangaku ola me fi falia ia pa ka yo le pulo ia sai mo ka ko felo i ngol me ya so ai aku lang ai ngalo ei ka ko mafkanga wai e mo ya dia le ko le so Soifua o le uso ya ya e pe o ka ko felo i ngol muri le e mo le ka usanga pe a fua ku yai la ga yai fo ia ko kuangia ia mafuafuanga fo ia la kanga ala inga lava ia e mo le anga ya ko Christmas ya ngau ko fa fonga mai i se kala fo i o kamua ia lisi e tulanga ka ko mafkanga e mai so ka ko fa moi ka ko ai sa mo wa le wa umaka ka luanga lua fe lua valu ia o ma foi fa ka kia vai ngai ka un ka kola si ai kola so ko fingalo eu vou fazer a Lili, a capitana a Lili. Você fala nem apoiar lá. Vai, não vai. Valeu, expulso malado na família, não mal. Vai. Ole lupe, aya tamai pe ole nata. Tene samo, Sofia,
Eu fui aqui. Ei, meu colega. Não faz coisa. Acho ai fai a crab ya wa vai foi escala mo cacau ya mas se foi le a fio mai fai fa leu foi fa lu quai salama lisi very good it is very good yeah awai mai you know what feel like makiwa fa sanga yo me kaulia nga ma ya fa viele tua waulia e shoko kamale no nga soifua ni ya so ya fafta ya Listina ya Marie ya